Bád a brisú lan Victara. Bhí Martin hímáin ó míl chiaráin, agus Matthias a crá, i tíocht a bhhaile a gorainn, leis locht femanna ghéalán. Hannig cio agus mútear a bharige, agus hannig i dearnas, agus óghlánadar ceanna ghualim in éir, ní acadar cosúlach le tala le go manhidí sé an bheudas. Chunídar a seola le gaíthe neas in dhearnas. Ní réidir tada go bhacadar a brutha brise tuairim is ceir slátó cheanna bháid. Híl Martin a bád a chasa, agus go bhharí bheith a cheongaí bhulacha cín, thóg se níos fuidir ná cheapse. Haladánig an bád timppel hí an charig builteice. Cuidiú Paulínte agus líonn síisteach le isce. Teach mu a grán ar sa Martin. Chá fearach ab suas a crán cha fad agus a déirse, agus chuan fear eile na dhéagar a sé builteir. Hannig a bhuiim agus cathúg an tanaí isteachcha sa daún. Deir an tíle cha fad a suas le básta níir a buide nuas. Bhín taibrú méadú agus bhín bádá caiisteach gur cathústeach ar a gladach nach ra blast sa blóidear ab siúla mach ar a tala a rééis nach ráach ab choráidir. Hiúladar a níos agus chunigidar cosfuilach tí bhthb. Nuair a hanadar leis, chunigidar gur bheith temple Victara bhí an. Dain hídar a temple. Danadar an sin cosvíine temple go maidin. Chudar suas a breanna ar a mád, hín tíle go teach agus a bád garga bheith tirim. Ní raibh las mílte fuha ach tuairim is leatra go chlár a bhí briste ag gob moláin. Bhrú fear a bháinín sa baúl agus bhain sé scrága leic agus leag sé clochartha a cúneal meachanartha. Dúir a tháinig a tíle hín ceo glánta agus éna lá breá, cheoladar suas go hinis ní a bhaile. Agus ba dhépárice chunacha líam as a galín cárna ó thugu seanachas sin de cheanna cealar ná ó cín leichéad blian áhin.